Paul mas i'r canol tackle nerthol gan George Gasson. Ond mae'r cymodd yn dod eto drwy Turner oedd hi ar i dro'r chwyth. Callum Hall mae'n drwy gynnu, ie, y mas o rywe. O, hyfryd gwaith arbennig fan hyn. A chais ardderchog i goleg y cymoedd. Gweledigaeth yng nghanol y ca. Y belwyr ewa stadiw hwnnw yn y cefn, mae'n rhoi cyfle i ryddhau ganol y can sydyn. Tas ei angen gwneud hynny, ond mae hwn yn gais ardderchog i Kai Jenkins. Callum Hall i'r tir agored, mae hwnna'n gig braidd yn ysgeilis. Oedd yr yslis agosa yma, wel tipyn yn nes. Mae'r adlam yn garedig, y bas eto, a mae coleg y cymoedd yn chwilio am i pedwerydd cais. Ond nôl na mewn niferoedd ma, chwaraewyr coleg y Gwent, Casey a Tom Williams yr ysgellwr rhyngddyn nhw yn tynnu'r dyn i'r tir. Ond mae yna anrefn yn amddiffyn coleg Gwent eto. Hemi Barnes ar garlam, siŵr Pierce ar dacl arno fe. Un hyrddiad eto gan Kai Jenkins ac mae drosodd am i ail gais. Y pedwerydd i'r tîm ac mae'r pwynt bonws wedi dod cyn yr egwyl. Jack Williams. Coleg cymwedd ar y lein wrth gwrs, o ddim 10 metr i gael mewn gwirionedd. Coleman wedi cael ei ddwylo arni eto. Cymwedd yn un anodd iawn i Gwent i gael y bil nôl yn lan. Nawr te mae'r bwlch wedi agor os bosib y ddawr cais y tro yma. Mae wedi dod. Can Keen i fewn ar dacl, yr asgellwr chwyth i goleg Gwent. Llwybr clir i'r lein i Callum Morris. Na gyd oedd angen iddo wneud. Oedd cadw'i ben, cadw'i drad hefyd a chadw'r bel. Mae'r amodau yn ardderchog wrth gwrs lawr fan hyn ar barc yr arfer lle mae coleg y cymoedd wedi chwarae sawl gêm y tymor yma yn hen gyfarwydd ar ca synthetic artificial. Nes dim yn artificial am ei chwarae nhw'r prynhawn yma allan i'r dde. Pierce wedi gweld hi. Mae'n pob math o drafferthion, mae'n angen help arno fe. Turner, gic y tir agored, yw'n mynd gic ffôl o gwbl. Ble mae'r bel am adlamu, dwedwch oedd hi yna i Gasson, nath hi ddim ymlaen o dwylo. Turner ar gwrs, fe sy'n cyrraedd yno gynta. Turner, un bas arall falle. Will Edwards, at y linell gais ac yn ei thirio hi, y gŵr pen golau.